Biyag di tao. Biyag di tao. Naimbag ka naragsak ngal daw kada kayo amin. Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo nakadayo apan nangururay kadagiti uploads tayo at drama. Kat sakbay tintay pa nagdrama manen, ituloy tayo manen tag shout out. Kat ininutan tayo nga ibasa dagiti shout out papagayam. Hello kani Madam Marina Bagkal, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Madeline Agaran, ni Ma'am Ursula Lansang, ni Linsky Tolens, Jacqueline Nofis, Joseph Asuncion, Jonaline Rico, Castaneda Floresma, Valenzuela Jelin, Rita Angela Vlad, kani Lydia Kilingkin. Hello kada kayo amin. Intay nga rodan danggan ti sabali manan nga episode dito'y drama tayo. Biyag di tao. Marigatan akong nagbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawig talangan ni lugar may. Sikaman, Agsapulaklangan iti sabali a panggadak iti lugar may. Kapaulak mo't trabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ka dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naadan ta iti lugar yung. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat da di tatangko ang makipagnaig ta pailaan ka nakwada Lakay. Dahil ti pangadeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay ni ti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayo, kanakan. Nabayag mo't apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. Awanan tay. Agpakpakaasi ako makipagnaid kami pailang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaunay, antil yunay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na mabisin kami ni asawak. Wala mabit lang nga raw, ta indak agluto iti kanon niyaw. Indak man kit ditiliwan di ka kayso na manukaw. Agyaman aklaunay, antil yunay. Dukas ta simang pedabong kenti asawa na dito lugar tayo kabagays. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay Bagyaw. Iso nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro digay balayaw kabagays ta nakman kita ni baong akaanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalata. Ingkamot iliwan ajay kaanakanta. Ay wanta na bayag a panawan ajak nakitkita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kaanakan. Kastak magkang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo limbakla kaya, Uncle? Ay, limbakay mo na taon, Nagado tao bang kaon? Sana madlaw limbakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya, ay, kabsat ko nga raw, di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa ti anak yaw hindi filay. Ay, awan pa yung Uncle. Anya? Siyak dadda parikot na, Uncle. Isong aging kahit, ha? Awan pa ilaan ka anak mi? Ay, kat, makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno, paraburan na kayo, iti anak. Uncle, well, kayam. No, kasapulan nyo titulong ko. Umasidag kayo laing kanya.
Agyaman na kang kalsyano. Di kaya babay ni kasawa mga umasinig ka niya. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ka. Damot latamakan ko Uncle, ado ti mo wala ka natnatay ni jibangkag kao. No kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkay lata mga alay jibangkag. Lakay, doon alang wasta dito lugar yun. May ibos matanti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito. Gaputa adumat iti dangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito balay ni Antilio na Kababain, lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo dahil tatang ko daan tilyuning kanang kalsyanaw. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilaang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim di ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatang kaputa. At damot tan di bangkag ko asok-sukay. Kaslamayat amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imula ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail. No mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total bakantimot day taaluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita di agpatakdera. Ay sana parekot day ta baraw. Mayatak lata. Patakdera iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman na kang kalsyanaw. Wain kay ikaw. Agala ka pa iti kawayang di talikod Ay na, agyaman na kang kail. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramatay, iti kalapaw ka. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likudan ti balay mau kabagi siya now. Wain ka pa guys. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alurtek. Imanugot aklatan at awambot sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay kutuan sana balay. Tanalaing mat karpintero ni Bong. Amuna tar aramiden na. Wain ka ba guys? Sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa ikati ulagan Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanan ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Diyay matarak tigat-gatangan ni Bong, imbes kumasidaan no bagas. Ayun na yan. Jak mo kas tagayam ka ba guys? Di mo amo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusan na diyay may sa ating ngadan. Anya? Kasladano nga inuman na diyay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagdiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barak. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudan. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga gasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, tilang parekot ang kal, awan ti kuryente may. Ay, huwag nagpaisaw. Ay, kaya ano sa inyo pa ilang tiyag silaw iti lampara
tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makiti Uncle. Ayun gayam. Pabuludan dak mampailan iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa apaman ang makasapulak iti panggadak Uncle. Ay, wala baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyaman hak, Uncle Siano. Kanayon mo't nga awan di tabalay da ni Baong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at ang trabaho ni Baong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder abalay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mo't nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpwet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang di pa nagawain. Sigurado anabartek manin na sumangpwet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y ije bagyo. Kasta gayam. Italay nga namwak na itaa. Nadaan nga paiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle, Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak ti matgadan na. Nagalasan. Isagana kung dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak tumatan ni Jay. Ha? Asino yung bang sit-sit-sit kanya? At damo nagang ko Ay! Sige lagay! Umasidag ka man di daw! Ha? Nagbastusin ni Baong. Isumagayam ti mang sit-sit-sit kanya. Umasidag ka nito ko na! Tiyawanan ba'y na Baong? Paiman? Awan matay ti respetom kanyak Baong. Awan babayin mo Siga alagay kun kunam latamot tin kanyak. Relax! Di ka ka din akong ungat, Uncle Siano! Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadita. Anyalambing nga sasawam. Uncle, dumawat ako maiti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan ka. Sinalbag ka. Siya payasan nga inom iti arak ti pagdawata iti pulutan. Maturog ka kidain. Tanay, nabartek ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wen, kabagis Leonaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartek. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramitan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan nakan. Awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna na kiday. Kahit ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsakak iti panabas itay sinitsitan nakngam. Naplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbayin ang feli. Dumawdawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wan angam saan ko maakas jay ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumagang ka man! Di ka nga rod ang pungtot
Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Ah! Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa langa sipat ti maramalam kanya. Nawatam! Apaya limbitam day ta makanawan na pingping mau filay. Di nang ranak ni pong Uncle Siano. Anya! Maaramid ni bungday takang ka! Wanang ka. Nabayagan adang ranak. Anya! No, di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. Ay, kastagayam tiyar aramidin na kang ka. Uncle. Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidin. Diyak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad na adang ranak. Anya! At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. Kastaya ka ba, guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sular ka? Ay, saan na mabalain? Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Pagyaman na, tembagam na ita ka ba, guys? Nantagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sular ka? Ay mabit laeng kabakis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggeng. Ay, siyak ti makamo ka ba, guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sular ka? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw, pagawi demaun, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat nga anwa na? Yak kaya nga daaginom dito'y arubayan ti balay ka. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan ko manatangken ti ulam baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sular ka. Ang di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba ata saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, kani Rabio na yun. Diyak kurso na dati pa nagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka doon. Adalemente rabi ay. Nabanuga ka nagapo iji bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongyag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! No! Ay, sinaw pagabang kugtaran na matantiri daw ka. Dadail nagtiri daw mo! Oh! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpok kayo ni Titawa! Nagbatin na kayo ni Bong! Ay, wal! Sinalba ka bang umaynak matantag batay? Ay, tumpak ako ni Titawa! Agsubli ka, lakay siya, no? Huston, Bong! Di mo dang rin Uncle Siano! Agawid tan! Diyak magustuhan din bagbaga na itay.
Ti amo na nga ta, kat kabain ko, ti awanan bain alagay! Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong. Kapsat ti amam ng kalsyano. Sular natin ang ipatakdaran tay iti balay tay. Manya kumano kabisat na! Bong pangaasim, di mo pagaramidan iti dakas ng kalsyano. Agpakpakaasiak, Bong. Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iya akaanakan ta kabagis. Ay, huwag ka pa guys. Imbaglagit din ata nakataraya kinirabi ay timpuakak ititawa. Kano saan natayak kumaitan. Anya? Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya? Gusto una abutin ko itirabi kabagais. Kahit anya ti planum ita kabagis. Agawidak, kat nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagis. Nausawan mo't siguron kabagais. Papanawag lang ni day ti sular ko. Tapnod na kong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayay na tagbatan ni Dirabey. Tet, anyang arod ti kayat mo mapasama kita, Uncle Shano. Tiyak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito sular ka. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot kada kayo nga gasawa. Nagtalaga kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti subad mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Iso pumanaw kayo lain dito yung sular ka. Anya. Nangig mo ti kinunak. Kalain niyo amin ay nagiti gargarit yaw. Kit pumanaw kayo dito yung sular ka. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami pumanaw? Anya! Imanugot ka nagpatakdirak dito sular mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ti pumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbiyak, amang papanaw kada kayaw. Gaputa sular ko da ito, ibaw. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam? Kabalan naggaya matagbatan. Awan babain mau. Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsyano. Anya? Nagkarit ka matayin baong. Ala, pumanaw ka ng Kalsyano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tira aramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, Bong. Anya? Mabainak itar aramina. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ti pagsaritaan ta, Feli? Maan ka gid din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtan. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsyano. Ni. Anya ti kay tasawin da ito eh. Pangasim ang Kalsyano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyag. Ita, amo man, ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti naramid mo kanyak, iti rabi ay. Ti asawam matlaang ti ag-witness, kayat nakapatayan. Isumay ta, indarong kan. Agpagpakaasay ang Kalsyano. Kaanak-anak, hindi na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito yung inaramid ka.
Tapno makamiris ka adakkel abasaol, tinaramid mao, tinandadim panang patay kanya. Pakawanan na kang Kalsiano, sinadanak nga baliyo. Basta, isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbalaw di pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw itinaramid mo kanyak. No man nagbasol ka, madusa ka. Ngam no nasaya at aramid mo, mabindisyonan kanto. Bueno gagayam, di tante nagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. No kasta, agawit kan dito'y Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, tay so ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkat, anyangal daw ti sangpot mo dito'y Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palabsan. At da akon dita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabarwa talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaang. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wan, para kan kalaang ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to naman ugang ta. Ha? Kursonada na dya anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awang pay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kit mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakit? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tan singiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo amay isang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyamanak iti dayta panagayat, Alvin. Ay ayaten kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man. Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yam-am mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mangrabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka nispi. Alvin, Di kag babaeng. Tabumalay kan tumutin ditoy. Ipabalay mo, wan? Alvin.
Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat nakapili mo tani tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya tayo aramidan nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kami taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat ni Ispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat ken kuana. Nagado amabalin mo nga armandita. Nga maapi aday jay pa babae. Anyalat sa wanda giti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noon ano ti asawam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatag ni Ispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay manyak. Oray siya. Diyak kaya takatawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armaw. Jay bak nang agayam ko ijabrod. Ni Ana. Balasang pa day jay. Jak kayat dayjay, nanang. Anyat di mo pangayatan ken kuana. Kit ado ti kwarta dayjay agayem ni nanang mo. Ay, basta jak kayat, tatang. Ni Ispi ti ay ayatag. Iso ti ikalay sa. Aniya. Niya. Pasensya ka niti impakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispi, Oh, apay nga rod nga agluwa ka. mababay lang amin kin ka. Ken masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinaga na akong day ta a reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispi, Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiyam. wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Agyaman ak Ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar. Albeng. Anya, ngam tatang. Kayat mintag simpakin Ispi. Anya nga minti kinayat mo iti day jay babae aya. Naimbag kumaano bak nang. Baknang aya dayjay babay. Albeng. Saan tatang? Butlagayam. Mapay ngagpatay kalaunay kinkuana. Ay, basta saan may akayat day jay babae para kan kaalbeng. Tandaan am day ta. Agtaraytan Ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si Katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Ngam di agtaray. Amang ano dakdakis ti mapasamak no aramidan tati kasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan na ko. Isu asaan arumbang tar aramidan dagiti dadakkel ko. Jak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasanong harot ang makapagkasarta. Kit saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan Ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pay ladya anak mau. Bakay. Ay na, awanan. Nagdunadan ijay unano anubya na. Ha? Nagabang da kano ijay ili iti pag nagdandala kay. Anya? Talaga natangkay ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain. Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga ron tayang da. Wan, intad tigayam na ti address da ijay ilay. Isumot la sana nagawid di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan.
Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Adan samat na lipatan na. Umayan! Mabitlaan! Ayan ti anak ko. Ayan ni Alvin. Kwa, napanin nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakin na kami. Sige, sumret kayo, tata. Ala, mami nakawis mo ta pumanaw kan ditoy, espay. Why? Alam amin ay nakagawaam ditoy. Napumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurguraay. Madang amin sa balay, apang yasawaan may iti anak may. Anya, Wan, iso alading itin mi ah. Anam na saysaya at no panawa mo da nakmay. Tadi da kamot lasardangan ariribukan. No di mo sinaan ni Alvin. nana, adan na pasama kiti nagbaitan mi iti anak yo. Kahit, anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo, agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Tapumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpagpakita iti anak may. Apay pinanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isa pimanawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye amon. Ah, Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. diyak ngamin makontak sa cellphone na. Di mo't adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ije lugar da, nanang. Ay saan ay? Apayaya di mo amo ti sao, Alvin. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakit na mabiitan ti sa sangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May-mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanya. Wano. Anak ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Aha. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatamon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow. Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, nana. Di kag babayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la day ta. Ha? Kaya't nakaday, Ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan ang matagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at iti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman Ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay kamatan, anak ko. Apay nga mga imutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo amang imanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mi kan kuana. Iso please,
Umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbang pet. Kita man ni nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukuam tunday talugan. Saling! O may nagtulungan ta adutin sangpot ko. Umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kaya't ko tagkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay uray ka. Ngam di ka simbang pat. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amok ka nagbasulak yun ka. Ngumno apay basta ibati naklatan. Isu apasensya kan, Ispi. No ikasar ko ni Ana. Bakawanan na kuma. Agyaman na manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Inton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana, Apaya taptapayaam ti ulom. nagsakit ti ulok. Ana, jakla kayat nga ibagakin ka. Apay, Jak mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulok. Grabe ti sakit na ita. anya, tinasayaat, ipan ka iti doktor, mabit laang, isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta? Saleng. Lakay, at nakanutsumor iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera jay anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, barigatan lata, manipod na opera, simmabalin ti attitude na. Aniya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak nyo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Jaka mo. Aday wandak. Di kay mo ama mo. Apay nga akas tamod tinti bagbagaham anak ko. Saan kayo nga mo? Saan kayo mo? Kastanti na manipod na opera. Ngam agsublinto matlaka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasya na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti akas mo, Alvin. Maobay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagitan. Burangan! Ay na, di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanan ka, tipayam. Panawan dak dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaan. Itulod ka laangan iya balayo. Kan ang maanusan nga asikaswan. Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya. Di kay madanagan.
Saan ko nasingiran dagiti utang yu kanya? Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, san kami pa'y matanag kasara iti anak yu? Alakat, ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi dito'y balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wan, tata. Agpakpakaasya. Palubusan da kumamang sarungkar kin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Albay. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Ha? Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man. Mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga lady ka ng igi kusina. Ayan ni Ispay. Bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga, Rod. Kat naibaga na ni Alvin ti amatisikog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wan, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ko ni Alben. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Diyak mo paliiwan ta. No kasta, pag naudan ta pala dito ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kaswan ti anak ta. At dayta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag nawan. Tani, dumakdakalan tayo tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom SP, manipod dimdan ka. Kasla si maranta ni Alvin. Ininutan ti panagimpag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabas. Balasang ka. Uwan balasan ko. Sorry talaga. Kapo iti panagdagdag ibasit may kan kaide. Pagbababawian mi, SP. awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ila? Asikaswak ni Alvin. Ay ayatat ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Tani, dandanin ti panagpasngay ko. SP, agpaimbagak. Para kada kayo itagbalin nga anak ta. Di ka mang tagibasit iti padam a tao. Tamangan no kasapulam to titulong, tilinalais mo. Bueno papagayam, titan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.